Bakunzi b'urubuga rw'intara ya Gitega, reka tubaramutse, tubifurize kubandanya mugira ibihe vyiza aho muherereye, aho mudukurikirana muri, haba mu gihugu ndetse no hanze y'igihugu. N'urukino rwariko ruraba ruhuza umugwi wa Musongati n'umugwi wa Flambeau du Centre. Ni derby isanzwe ihuza ino migwi ibiri isangiye igisagara ca Gitega, ariyo Flambeau du Centre ndetse n'umugwi wa Musongati, aho rero ndetse ari imigwi igeze ku rwego ihagurutsa abatari bake, haba hano mu ntara nziza ya Gitega ndetse no mu zindi ntara, bakaza kwirabira na cyane cyane abakunzi b'umupira w'amaguru. Muri kano kanya rero ni urukino ruhejeje kurangira, aho nubwo rwari urukino rwiza cyane ku mpande zose, ndetse rwashoboye kugaragaramwo igitsindo kimwe ku ruhande rwa Flambeau du Centre cinjiye mu minota ya kare. Urukino rero ruza kurangira gutyo. Ni igitsindo cinjijwe n'umukinyi yitwa Aime Gakiza Nyandwi, aho novuga yaje kuba cinjiza hakiri kare cyane mu minota 20 ya mbere, biza gutuma rero urukino rurangira gutyo. Ikimenyamenya ko urukino rwari rumeze neza cyane, bimwe bavuga ngo rwari équilibré ku mpande zose. N'urukino twagiye tubonamwo novuga uburyohe budasanzwe, kuko abakinyi bakibona umuhagarikizi yararuhagarikiye mpuzamakungu yitwa Pacifique Ndabihawe n'Imana, baryohewe ndetse bamwakiriza amashi yose, kandi tubona neza yuko urukino yashoboye novuga kuruhagarikira neza cyane, nkuko novuga ari umuhagarikizi ari ku rwego rwiza cyane mpuzamakungu. Novuga twagiye hibonekeza hano ku kibuga Ingoma abantu batari bake benshi cyane, ndetse hanaciyemwo novuga utwo gushamirana ku ruhande rw'abakunzi ba Flambeau du Centre n'uno mugwi wa Musongati, aho twagiye tubona hirya no hino bagomba gufatana mu mashati, ariko abajejwe umutekano ku bwinshi bwabo, kuko bari hano ku kibuga basutse mu mabisi, bica birarangira bibandanya ndetse bimeze neza, aho umutekano wabandanije umeze neza cyane, urukino rurangira mu mahoro, ndetse n'inyuma y'urukino aba mahoro. Abakinnyi bashasha baratinyana, nyuma bakamera nk'abantu batinyana. Twatinyana, muga mwabonye tumaze gufata rythme, mwabonye ko twashoboye gukina umupira mwiza rwose. Ariko nowuvyita ngira nka oga ya ruguru atari hamwe umuntu yovuga ati kwanka gusa, mugabo ibishoboka mwabonye ko ari umugwi mwiza wakinye umupira mwiza, tukabura gusa ibitsindo. Mbega uno munsi abakunzi ba Musongati mubabwira iki? Muratsinzwe, mugiye kubandanya mutegura inkino, n'ubuhe butumwa mutanga? Ubutumwa noha abafana ba Musongati ni uko bokwihangana ko mu rukino ni fair play, ntihagire uwotera uwundi ngo nikore yatsinzwe. Tubane neza, abatsinze tubahe félicitation, hanyuma tugende dutegure inkino zikurikira. Babonye ko umugwi atari mubi, umugwi ni mwiza, twabuze icyo twita gusa facteur chance. Nayo umugwi ni ukuri nawogaya, ubiravye possession de la balle novuga ko ari nk'ibice 70%, mugabo kubera tutashoboye gutsindwa bamwe gutsinda iba ari uko. Abafana bose bakeze abashoboye gutsinda, hanyuma tugende dutegure umugwi, kuko umugwi si mubi, imbere ni heza. Imyamba mwayibonye biranka, ama finissage wabyutse gute ku mupira niko bimeze, yego. Muraheje gutsinda urukino ubwa mbere, tubanze tubakeye. Murakoze cyane. Ni igiki cyatumye mushobora kuronka intsinzi kuri uno mwanya? Ukwitanga no gutahura ibyo dushaka gukora ko turi bamwe. Umugwi wa Musongati mu mateka byahora bigorana kuwutsinda, ariko uno munsi kumva muwutsinze, n'akahe kajambo mwari mwategereye abakinnyi muri entraînement kugira baze bafise uko kwitanga mu muvuga mwebwe? Bo nuko bobo match batoyifata nkuko abantu bayifata hariya hanze mu micungararo, bakamenya ko match ya Musongati tuyisinze ari amanota 3 nk'izindi match dushobora kuba turiko turakina. Basipoze nkuko twakinye mu Kayanza tukaronka 3, nangaha ko ari kujya nyene, ntibabone ko dusinze Musongati ngo tworonka amanota 6 canke amanota arengeye ajya. Inkino bazifate ku rugero rumwe, kandi binakunze zibe nka finale twe zose kuri twebwe. Musongati mwayiteguye nk'uko mutegura izindi nkino? Ego. Flambeau du Centre biranoneka ko ari umugwi mwiza turiko turaraba. Barakina hanyuma bakarinda banarangiza bariko bararondera intsinzi. Mbega by'ukuri entraînement côté physique mubategura gute? Bo côté physique bameze neza. Urabona football isaba ingufu nyinshi cyane, kandi muri football harabamwo kurusha mugenzi wawe nawe nyine kukurusha. Urabona ko mu gice cya mbere twagerageje kubarusha, nabo barivyukiranya, niko bimeze, harabamwo ama transition. Kuba mwashoboye kuzigama intsinzi, n'irihe banga mwakoresheje kugira intsinzi muyizigame, na rya tubona Musongati nayo yaje igasatira ikaronka n'ama occasion? Nuko abakinyi bagerageje kumviriza ivyo tubabarira aka 80%. Twabonye impinduka za Benjamin, wamwinjije uca urasubira uramusohora, byavuye? Nuko nabona yariko arakora ivyo ntashaka kugira binshikane ku musaruro nashaka jewe. Uronsa amanota 6 ku nkino zibiri. Ugiye kubandanya ukora gute kugira intsinzi igume itaha muri Flambeau du Centre? Bo turaronsa amanota 3 kuri Musongati, nibaze yuko ibi biraheze, dutanguye kwiyumvira ibikurikira ku nkino zikurikira. Namba atari banga, Flambeau du Centre, indongozi zagutumye iki? Bo twaje mu ihiganwa, twaje guhiganwa. Babatumye igikombe. Twaje guhiganwa kugira tuba aba mbere. Murondera kuko imigwi igikombe. yose yatanguye ivuga ati nshaka kuba aba mbere. Turi mu ihiganwa. Ubutumwa ku bakunzi ba Flambeau du Centre? Nobasaba ko botuguma hafi, bakaguma badufata mu mugongo. Karimu, muraheje gutsinda umugwi wa Musongati bwa mbere, muyumva gute? Ukuri turaryohewe cyane, nta ntsinzi itaryohera. Ariko iya Musongati yo nibaze yuko ari intsinzi bikomeye kuri mwebwe. Kuko ari derby, n'ubundi itegeza kuba ari intsinzi idasanzwe, idasa n'izindi. Kuba muri ko murahindura amateka, Musongati yari yabatsinze kenshi, ubwa mbere wewe wibaza ko biva kuki? Je ku bwanje novuga ko yari manque ya concentration, kuko tugiye kubiraba nuko badutsinda kenshi, wasanga habaye ibibazo byo kuba tutiteguye neza mu mitwe yacu, kuko kenshi twatsindwa na Musongati ibitsindo byinshi, ariko tugatsindwa ama match menshi bivanye n'uko wasanga ko kenshi habaye ama dégâts, ugasanga turonse ama carton jaune, ama carton rouge, kugeza aho dukina tudakwiye, ugasanga tuciye tuba menacé ku bw'izo mpamvu. None ubu concentration kugiritse, habaye iki, hakozwe iki kugira mushike kuri iyo concentration? Concentration ca mbere yavuye ko novuga ko burya ikibaye ejo kibicigwa ku muntu afise ubwenge. Ivyabaye ejo na hirya y'ejo nivyo vyabaye butwigisha, bitwereka inzira nziza yo gucamo kugira ngo tuze turatsinda ama derby na twebwe. Muronse amanota 6, ni ukuvuga muri izi nkino zibiri, mugiye kubandanya? Ntawe utifuza kubandanya agira neza, ntawifuza kugira nabi. Mva nk'uko nawe ubivuze, tuzobandanya gusa twifuza, dukanira, dukora ibishoboka byose kugira ngo tubandanye dutsinda. Abakunzi ba Flambeau du Centre, n'ubuhe butumwa mubaha? Boguma inyuma yacu, ntacyo tudakora ku bwabo, kandi tuzama twakoze bizanka babonye aho tugejeje. Kandi vraiment ndabijeje yuko dufise umugwi mwiza, uri hanze n'uri mu kibuga arashoboye. Baze batugwa inyuma nk'uko bamye batugwa inyuma. Perezida, tubakeze. Murakoze cyane kudukeza. Muratsinze umugwi wa Musongati ubwa mbere, mwiyumva gute? Turahimbawe cyane n'akanyamuneza ko nako no kumwoka, ariko kubona by'ukuri imvugo ya bamwe na bariya itabaye ingiro, tukaba dushoboye by'ukuri kwikura rya zina bahora batubwira yuko misi yose gutsinda kwaba ari ukugabura. Uno munsi murabatsinze, kandi novuga yuko ni urukino rwari rwiza. Mbega ni iki mwakoze mu bakinyi kugira mushike aho mugeze uno munsi? Icyakozwe mu bakinyi kiragaragara. Burya ngira mwahora mubona ingene bahora badutsinda, hahora harimo n'iyi public. Iyi public burya n'ubukene n'ubuke bw'abafana bwajamwo, irya nduru ikaba iha courage abakinyi babo. Hama ikindi, mu kibuga mwabonye yuko by'ukuri hahindutse byinshi cyane. Ubu hari nk'abakinyi bakuze mu mutwe, atari bya bindi bahora barabazomera mu ijoro ngo tuzobatera bitatu, bahise mu kibuga bagaca byigumira mu maguru, ntihagire n'umwe ashobora gukina neza. Ubu nta panique yari iri ngo bakinyi bari posés. Ni nacyo gituma by'ukuri ubona yuko urukino rwagenze neza cyane. Ku ruhande rw'abafana, mwakoze iki kugira abafana bagwire? Ku ruhande rw'abafana, burya hari wabivuze neza, burya ekipe niyo yondera abafana. Ekipe niyo yondera abafana, no kuvuga yuko n'abari ahandi ubu bariko barabona ibyiza aho biri. Noneho gumuza gushigikira ahantu bidakomeye kandi hari aho bikomeye, ubu bariko barabona yuko by'ukuri Flambeau du Centre ari ekipe yaje by'ukuri. Murabona ko aho ku mwaka wese twagarukiye, ubu barabona naho turiko naho tugeze, biraboneka yuko dufise izindi nguvu zidasanzwe zo kugira ishaka ryo kurondera igikombe. Nk'abafana, ni iki wobwira abakunzi b'umupira muri rusange Igitega kugira habe derby ikomeye tubona cyane mu kibuga gusumba kuyibona mu ma quartier? Ni Bo nk'abafana by'ukuri, icyo umuntu yovuga ni uko hobaho discipline nk'iya turanze no munsi. No munsi n'akajagari kabaye, kandi by'ukuri byerekanye yuko harimwo organisation. None n'abafana rero, umuntu yobandanya baha impanuro yari yazibahaye ko bobandanya bitwara neza, ko nakara abafana ntibakina haga abafana bakoma amashyi kugira by'ukuri mu kibuga naho abakinnyi babandanya bakina neza. Ubutumwa utanga ku bantu bose bashitse ngaha kuri stade no ku nkino zizokurikira? Ubutumwa ntanga na cyane cyane ku banyagitega nuko boza tugakunda ivy'inkino. Bijya twaba tugira vyo gukebana tukabikuramo, kubera ko umupira ni fair play, si nzigo, nta nzigo ijamwo. Ubu abo twarushije ntitwabatse, twarushije aba twarushije n'ukuri tuza guhura muri quartier, ni bene wacu, turanywana n'abavandimwe. Ni kuvuga baze tuje hamwe duteze imbere intara mu vy'umupira w'amaguru. Jewe nitwa Ngendakumana Sylvain, nsanzwe ndi umufana akomeye wa Flambeau du Centre, isanzwe iri muri Académie Message. Twebwe amanota turonse turanezerewe cyane gose, kuko ni urukino rwari rugoye cyane ko ari derby, derby yoba nk'iya mbere mu Burundi, ariko vyagenze neza, twavyifashemo neza. Icyo tugiye gukora, tugiye kuba hafi y'abakinyi, tubabe hafi, hanyuma tubahe morale, kuko mu bisanzwe umufana ni nk'umukinyi wa gatatu. Tugiye kugira ingufu zose, tubashigike, tubabe hafi, hama tubatere intege. Impanuro twobaha nuko ku mpande zose, abakinyi, abafana ba Musonga, ba Flambeau du Centre, ni ukuri bo kwigenza neza, kuko kenshi iyo uriko utera akajagari uba uri gutuma n'umugwi wawe ugira izina ribi, canke n'abakinyi bagafatwa nabi. Kubera iki? Kubera izo mbonye z'uko abafana babitwaye nabi. Bavugishije rero abamenyesha makuru batandukanye bo ku maradiyo atandukanye, ku mbuga ngurukana bumenyi, ndetse kumenyesha makuru bitandukanye, bagiye bashikiriza novuga uko nabo babonye urukino. Nanje Eric Joshua ubwanje novuga yuko urukino rwari rumeze neza. Waba umugwi wa Musongati watsinzwe, wagerageje kwitwara neza ku buryo wahushije n'ama occasions atari make. Twagiye tubona hahandi nyene usanga amahirwe yabuze ku mugwi. Ubundi bwobwo Musongati ntitsinzwe ngo yarushijwe umupira. Flambeau du Centre nayo nyene yashoboye kuronka igitsindo hakiri kare kakizigama, yagerageje gukora ibi ishoboka byose kugira ngo izigame ino ntsinzi. Bitwereka neza yuko ino migwi impande zose ikomeye cyane. Mbere muri capitale politique, igihe bobandanya haba ubumwe, haba gushigikira imigwi ku bakunzi bino migwi itandukanye, twoshobora no kubona ibikombe bitaha muri uno mwaka w'inkino hano muri capitale politique. Twavuganye na Gwasa Jean Paul, asanzwe akorera radio na televiziyo Buntu, Ijwi ry'Imfuvyi n'Abapfakazi, isamiranira mu gisagara ca Ngozi. Reka nawe tumuha akanya kumbura babwira uko yabonye urukino. Akazina ni Gwasa Jean Paul, abakunzi b'inkino bantaziriye JP Chukwueze. Sanzwe n'umumenyesha makuru w'inkino kuri radio televiziyo Buntu. Icatumye tuva Ingozi tugashika ngaha kuri stade Ingoma mu ntara ya Gitega, niho namwe mwari mwibereye, nibaza yuko ni kubera urukino rukomeye cyane rwariko rurahuza umugwi wa Flambeau du Centre na Musongati. Ino ni derby twavuga yuko ihamagara abakunzi b'inkino, na cyane cyane mu ntara zitandukanye, kugira abaze birabire bene runo rukino ruba rukomeye cyane nk'uko. Nka je nk'umumenyesha makuru w'inkino, urukino narubonye neza cyane. Urukino narubonye neza kuko ugerageje kuraba ku mpande zose, ukaraba ku ruhande rw'umugwi wa Musongati, ukaraba ku ruhande rw'umugwi wa Flambeau du Centre. Ikintu ca mbere coco, reka mbanze ndabashimire bose muri rusange, haba abakinyi ba Musongati n'abakinyi ba Flambeau du Centre, berekanye umupira mwiza atashavura irimwo ku mpande zose. Sigwa rukino abantu benshi bari bitezemwo amakarata atukura, siko vyagenze. Ico nico ca mbere co kubanza gushima. Ikindi cyo gushima nuko abiyumviriye runo rukino baruzaniye umuhagarikizi abizi, kuko uno muhagarikizi ni umuhagarikizi internationale, ni umwe mu bahagarikizi batigera bihenda. Wabonye ivyo yakoze mu runo rukino muri rusange. Ico ni cambere cyo gushima, na cane cane mu runo rukino rwa rukomeye cane rwa Flambeau du Centre na Musongati. Nko kurande rw'umugwi wa Musongati, vyase ko binjira mu rukino hakiri kare, vyase ko binjira mu rukino hakiri kare. Flambeau du Centre batanga kwinjira, ni nayo mpamvu ino Flambeau du Centre yacironka igitsindo hakiri kare. Kandi urabona yuko Musongati yagerageje gusatira kugira iraba yuko igombora kino gitsindo, biranka. Kandi twama twayibonye niburaya, iyo umugwi watsinze uraremerwa, na cane cane kuco uja kuzibira mu minota ya nyuma. Mugabo urabona yuko Flambeau du Centre bazibiga igitsindo baronse, birangira Musongati bateye amapoto. Kandi banashaka Musongati, nubwo biri uko, babuza amahirwe, kuko urinze utera poto zibiri ibitsindo bikabura, abyumvikane ko babuza amahirwe. Ahandi hoho nabo nyene berekanye umupira mwiza. Ikindi kintu navuga muri runo rukino, twarabigarutse ko na cane cane mu biganiro vy'inkino twagiye turashikiriza, tuvuga tuti Flambeau du Centre ni umwe mu migwi yaguze neza, ni umwe mu migwi yaguze neza. Wanashaka ugereranije n'ukuntu Musongati yaguze, Flambeau du Centre irafise akantu yasumbije uno mugwi wa Musongati. Turavuga tuti nivyo, derby iragoye, bashobora gutsindana uku canke kuriya, ariko twe twari twamaze kubona yuko Musongati gutsinda Flambeau du Centre yuko bizogorana, kandi nivyo bigenze. Ariko mugo derby niko yama imeze, urabona haburana babiri hagatsinda umwe. Je nta kintu novuga atari ugu hapura abafana ba Musongati, nkakeza abafana ba Flambeau du Centre. Niko bimeze gusa. Flambeau du Centre nako Musongati nibagenda bategura izindi nkino zikurikira. Ikindi kintu kimwe novuga, Flambeau du Centre catumye basumvya uno mugwi wa Musongati, Flambeau du Centre bakoreye kuri discipline y'umumenyereza, kuko bubaye ubwa mbere mbonye umukinyi yinjira. Ndatanga akarorero cyane cyane kuno mukinyi Rukundo Benjamin, yinjiye asubirira abandi, mugabo kubera yuko atari karakora ivyo umumenyereza yamubwiye, umumenyereza wa Flambeau du Centre aramukuramwo. Ibi ni ibintu bitamenyerewe na cyane cyane muri rino higano ryacu ryo mu Burundi, aho umukinyi ashobora kwinjira mu kibuga asubiriye uwundi. Akavamwo bivanye n'uko ariko arakora ivyo umumenyereza atamubwiye. Ino rero ni discipline ikomeye cyane mu mugwi wa Flambeau du Centre banerekanye, kandi ishobora kuzobaha uwundi musaruro, kuko aha abakinyi baca bamenya ico gukorerako ejo neje bundi, ku buryo bw'uko badakoreye ku vyo umumenyereza babwiye, bamenye yuko nyene azobakosora. Reka ndabibutse ko ino derby, biravugwa kandi nanje ubwanje niko ubu ndabibona, niyo derby isigaye iri ngaha mu gisagara ca Gitega, aha mu ntara ya Gitega, ikomeye yo ku rwego rw'igihugu cy'u Burundi, hagati ya Musongati na Flambeau du Centre. Reka kumbure tubaze na mugenzi wacu Gwasa Jean Paul, nawe kumbure ico abivugako. Bo twavuga yuko ino derby yo mu ntara ya Gitega, Flambeau du Centre na Musongati, sagaseseshwa rumuri, ni derby yo ku rwego rwo hejuru mu kino gihugu cacu c'u Burundi, kuko bo twavuga nka derby y'Imuyinga ya Atletico niyo iri na Flambeau nako na Olympique Star. Ino ni derby twavuga yuko itazoba ikaze nk'iya Flambeau du Centre na Musongati, kuko Atletico New Oil ni ikiduga, mu gihe Flambeau du Centre na Musongati ni imigwi izinanyi, ni imigwi imaze guhura kenshi. Byumvikane ko inarengeye derby mbere wanashaka. Ino match ya Flambeau du Centre na Musongati inarengeye derby, ariko mugo ntitwavuga classico, kuko classico urumva ni urukino rwo kuwe rwo hejuru. Mugabo gusa uwovuga yuko ino derby y'Igitega ya Flambeau du Centre na Musongati ko ariyo isigaye mu kino gihugu cacu c'u Burundi, ntiyo babesha. Je ndakeza abafana ba Flambeau du Centre, ndakeza abakinyi ba Flambeau du Centre muri rusangi, kuko nibaza yuko bafuse amateka, kuko ni nkino nyinshi bari bamaze guhura na Musongati badatsinda, ariko mugabo uno munsi baratsinze. Ibi bizokwandikwa, twavuga n'ibinyamakuru bitandukanye, bavuge ko Flambeau du Centre yigaranzuye umugwi wa Musongati. Kandi ngaha Musongati byumvikane ko niyaba ikubiswe ino match aller, no gukubitwa na match ikurikira birashoboka, ariko mugabo canke ntibinashoboke, kuko muri football niko bimeze, kuko wanashaka derby ibonetse mu gitsindo 1-0 nta gitangaza kirimwe. Ariko gusa ni ukubakeza, tugahoza n'abafana ba Musongati, niko bimeze muri football. Si uwo gusa rero twayaze, twashoboye no kuganira kandi no kuha micro umumenyeshamakuru wa Radio Humuriza FM, Yves Irakoze, nawe nyene yagize icyo ashikiriza ku bw'uru rukino. Reka nawe tumuha akaryo ababwire uko yabonye urukino. Nitwa Irakoze Yves, ndi umumenyeshamakuru wa sport kuri Radio Humuriza FM, niho nsanzwe nkora ibiganiro. Ubwa mbere novuga yuko rwabaye urukino rwiza ku mpande zose, y'aba Flambeau du Centre canke Musongati. Iyi derby iratandukanye n'ayandi maderby twagiye turabona. Nta makosa ateye ubwoba twabonye, ya makarata atukura, ya nzigo mu kibuga wasanga kare ihari. Novuga ko bakinye nk'abavukana, bakinye umupira mwiza cyane. Hanyuma nivyo, ku ruhande rwa Musongati byabagoye kwinjira mu rukino, ndetse n'igitsindo cya mbere kiraboneka kubera batanguye bari hasi cyane ugereranije na Flambeau du Centre. Flambeau du Centre yaje ibasumbya mu ntango, ibyaje kubonekamo igitsindo cyatsinzwe na Gakiza Aime, biranabagora kukigombora, naho Musongati babandanije bakora ibishoboka byose. Rero novuga yuko derby ni nziza mu kibuga, nashimye ukuntu bitwaye, ukuntu bakinye umupira, ndetse no ku ruhande rw'abafana umuntu yoshima, baramaze gushika ku ntambwe nziza, bamwe bose ho kwakira ukuntu ibi na biriya byagenze. Technique, sinja kubwira umukoca ngo agire ibi canke biriya, kuko baranasumbye ubuhinga ku bijanye no kumenyereza, kuko baranavyize. Muga kimwe gusa nibaza yuko ku ruhande rwa Musongati ico no mubwira, nibaza ko yofasha abakinyi kwinjira mu rukino, kuko mu ntango niho vyamugoreye, vyononekaye cyane gose mu ntango, ivyavuyemo n'igitsindo. Hanyuma ku ruhande rwa Flambeau du Centre, nk'uwaronse intsinzi, ni ukumutera intege akabandanya, kuko yatsinze, hama arashobora kuzigama intsinzi. Rero novuga yuko nk'uyo ntacyo womugaya ko, kuko amanota 3 yayaronse, intsinzi yayironse, umutera intege. Uwo bitakunze nawe akosora aho byamugoye kugira ubutashobore kuronka intsinzi. Reka turangize tubibutsa ko urukino rwari rwatewe iteka n'abanyacyubahiro batandukanye, zaba indongozi zaha mu ntara nziza ya Gitega, baba batandukanye, novuga abanyacyubahiro mu bwugamo bw'iteka bari bahari, harimwo n'usanzwe arongoye uno mugwi wa Musongati, Honorable Denis Karera, niho yarari, n'abarorerezi benshi cyane. Novuga yuko urukino novuga rwa derby iyo ngaha Igitega rugeze ku rwego rukomeye, kuko bakubise harazima, ku buryo impande zose, haba hamwe kuri twegerane ndetse no mu bwugamo. Hose hari huzuye abarorerezi. Reka tubashimire, bakunzi b'urubuga rw'intara ya Gitega, mwebwe mwariko muradukurikirana. Tubipfurize kubandanya musangiza abandi ibikorwa byacu, mugire partage, mufyonde kuri j'aime ku rubuga rwacu rwa YouTube GTG Web TV. Tubasabe mugende musangiza abandi bino bikorwa, ndetse mugire subscribe kugira ngo ibikorwa byacu bibandanye bigera kure, bibonwe na benshi. Mudufate mu mugongo, niko kudushigikira kugira ngo natwe tubandanye tubashikira ku byo mutashoboye gushikako. Eric Joshua nari kuri micro, hariya kuri kamera twari kumwe na Rafael Rusta. Bye bye.